Living positively, living positive, living positively, living positive. Molweni namkelekile kusenqoba Beat It inkqubo yakhe wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Intsapho zethu, izihlobo zethu kunye nabalingani bethu. Igama lam ndingunokubonga Yawa ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Kuyaziwa ukuba iqhelekile kwilizwe lethu into yokuba amantombazana asematsha abelane ngesondo namadoda anobudala obungangeshumi leminyaka kunabo. Obu budlelwane butsala abantwana ngoba bathengelwa impahla, iminxeba nokutya. Kwimeko ezinje lamantombazana abona kunzima bengenawo amandla ukunyanzelisa ukuba kusetyenziswe icondoms. Nto leyo inokubangela ukuba bakhulelwe bengafuni okanye bosuleleke zizifo zangaphantsi ezifana ne-HIV. Ngoku masiye eNtshona Koloni sidibane nebhinqa elabelana ngesondo namadoda amadala ukuze afumane izipho. Namhlanje sisekhaya elitsha esite C ko B section. Sizokuthetha malunga nokwabelana ngesondo ngenxa yemali okanye izipho. Masambeni somveni. Waqala nini ukuthandana? Uthandana nabantu abangakanani? Qala uthandana na 15 years old. Abantu abadala ngenxa yofuna imali. Ndithandana boyfriend ne 1974. Tane nayo imali ningi imali bele minganiki imali yabo ndingonye qolo ninga nje nendifunayo wanganike ngoko right anamnqina ukuthi nyama netown ithumi zami ne elivani nganga imali sama saye town kwakuthi ke club ladibani onenye boyfriend eNigeria thana nalo right abela thana nelinye eNigeria futhi athana nalo right anike imali thana nomnye eTanzania ngifumana imali liba 150 ne diseni ndonqani sendizotambisa. Ingaba wena nalama boyfriend wakho wawuyisebenzisa icondom? Okay, ndibenzana nayo eNigeria ne benzana nayo right ne kamuyo boyfriend yami yabo bendala naye abuthi condom la kwamnaye ngomso yachinja lela nomuntu fumana imali thingi nezonxiba lebuya ndisakhay and then phinde ndihambe futhi down bendale nenye futhi awuthi khona ndibuye ndinemali. Ingaba lulwazi olungakanani onalo about i-HIV, i-STIs kunye nokusetyenziswa kwe-condoms? Mna umntana ngingazi nge-HIV mina ne-condom ngingazazi. Bengayazi i-HIV yosola kanjani okanye o10 yabo. Naye ngayi-understand ncane ye-condom yabo ne-HIV yabo. Ngaba i-status sakho uyasazi? Mna engayazi i-HIV ngayitesta mna yabo. Okay, ke bhuti igama lam ndingubuyiswa Ntsado. Ndiphangela apha eNolungile Youth Clinic, ndi-peer educator apha ekulena clinic. I-transactional sex, i-sex xa iba ithenjwa ixhaphake ekulutsha aba bangamantombazana bathandane nabantu abadala like otata abatshatileyo abanezimoto nabantu abangabafana bathanda mama abadala abanemoto abanemali. Maluxoliswa mbuyelwa Nengqongena usuka xaqeke yonke education by an expert saying sithetha nge-STIs nge-contraceptives izinto zocwangcisa ngo-HIV no-VCT zezinye ze-services endizibiza ezenzekayo apha. Then enye ekhoyo i-service ngu-VCT as an HIV test, family planning as ucwangciso elanto kuthiwa i-contraceptives.
ii-ARVs nazo zakhutshwa apha ekliniki for abantu aba-HIV positive ke ngoku abane-CD4 count ezehlileyo ke ngoku ezinye zee-services zethu ezikhoyo ne-pap smear nayo yenziwa. Lo tata or else lo bhuti is old enough to be your father, so uyamrespect, awuthethi nje nakuye. Uyayazi if uzawuthi masebenzisa icondom ube uyazi ba akayifuni loo nto, uyazi ba usenoluza ii-benefits ezinjengale mali le uyifumanayo. So uyayazi ba if akayifuni icondom konyanzeleka nam ke ndihambisane nale nto ayifunayo because ndiyayazi ba at the end of the day ndifuna imali. If lo bhuti yakuprovide and then awuziva like ukhululekile uba ungamyeka usenopart-timer ucela uncedo kwabanye abantu umyeke because the more umane ucinga udawuthi ungakwazi uhamba kuye the more uzifaka kuye ngenokwazi uphinde uhlukane naye. Into engenzeka esingazama uyenza thina singamantombazana like kwaba ke bathandana nabatata abadala like ukubukela ezinkqubo kubo like usiyanqoba like lo ndiko like umbukelisa like inkqubo kubona bakhona amasabantu abathetha nge-STI umphathele namaphepha asezikliniki ukubone nje unqokole naye uhlale naye phansi ukhangele bakuziba kotshintsho na mna kudere ndicemba into yoba yazi xa namhlawumbe kunotshintsha i-social condition esiphila kuyo specifically i-poverty because ulutsha lwanamhlanje hopeless about ubomi because of i-social condition ophila kuyo. So fumanisa uba ke ngoku kulula ukuba bahendeke baphele bethandana nabantu abadala. Nifune mna ndifunde kakhulu nge-HIV ncacisela nge-HIV ngena njani emntwini. Cinga uzotesta after emveni kwepasika